Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. Qhubekile ke i-meeting kaDaddy namakhosikazi ke waxelela ke uba amanye apha kubo awamhloniphi and awamsapoti. So ze bangamsoli nganto ke xa etshintsha izinto ke mayena uye wathi ke ecaleni hayi kuye Nkosi yam oseyokwenza njengokwamandla akhe nokubona amandla omntu uba ke umntu yintoni ayenza because ayikho into abangayenza ngolu hlobo sethetha ngayo. Uthe ke uDaddy if yena wayeqhele ukuthenga iiMercedes ezifanayo zamakhosikazi akhe wonke kungenzeka angaphinde ayenze loo nto leyo and akafuni umuntu ozomblame ngaloo nto or amsole azobe ehamba lo ozobe ehamba ngayo ke iMercedes angasolwa ke because yena uzobe senza le nto ayifuna yenzeke. So uthe umuntu ufuneka ajonge uba intlonipho amnikeza yona iyafana na neyamanye amakhosikazi. So ngeke nje anikeze umuntu i-reward ongenayo intlonipho ngakuye. Uthe ke aba bantu aba badelela ngamabomu kuba bayayazi uba basesithenjini so kumele abatreat equally. Uthe ke no, never on a Sunday. Kumele bayisebenzele yonke into. Uthi ngumnqweno wakhe ukuba babe nemali bonke kodwa unoloyiko lokuba abanye babo bazamjikela mhla babe nemali apha ngoba akaboni kakuhle iba baya ngapi. Uthi woyikela nditsho ii-assets zakhe into yoba ziphephile naxa kunje ngoba kaloku ngendlela ekwenzeka ngayo akasaboni kakuhle. Umangwabo uthe ke yena ngeke anyamezele zonke izinto ezenziwa ngumntu ezibuhlungu just because uhleli ngoba uthi uhlalele imali. Uthe yena kungcono akhale esemkhukhwini kunoba kuthiwe ukhalela kwiMercedes Benz. Uthe never. Umsele uqhubeke ngelithi ke akakwazi ukuriwada i-disrespect yena. Lapho ke umangwabe umjonge kakubi ngathi angambamba emqaleni amjule phansi okanye amkrwitshe. Ibhifu phakathi kwabantu bobayi-2 inzima. Uthe ke kwi-diary session yabo uthe kuyacaca uba kufuneka nditshintshe ndivume yonke into oyitshoyo ngoba kaloku wena uthi uyarhumelisa uyarewada. Nomsele ke uye wamjonga ngathi naye angakamthi nqaku amjule phezulu aphinde amnyathela ambeke phansi ngendlela uyababona nje uba yeyi abantu aba awazi uba impilo baphila eyiphi impilo but inkulu impi ephakathi kwamangwabe nomseleku. Uthe ke umseleku njengangoku ufuna ukwenza izinto ngokohlukileyo. Uthe ehleli noMakhumalo uba ngaba yonke into ekwenza uba ube lapha njengangoku and wena ufilisha ingathi iyakugxotha hayi ke then ngcono ke uhambe. Kuqhubeke ngelithi ke not wonke umuntu deserves into efanayo ngoba nabo abandinikeza umnikelo njengesupport efanayo. Umacela uthe ke if utsho kum all is well. Uqhubeke ngelithi kuzokwenzeka ngenye imini abantwana behleli bakubuza uba why mama wena utata engakwenzeli u1 no2 abe ewenza u1 no2 komnye umama. Wathi ke uzubaxelele ukuba mna kaloku utata wenu andimnikeza support efanayo nabanye njengabanye abafazi. Uthe ke ngelakhi ke abantwana bam abaninzi sebekhulile so bazobe besazi uba mna bendenza okuhle kodwa for oomama babo yonke into bendibenzela. Ethi bazawutsho ke bathi yiyo ke le tata wathatha le decision ngawe ngoba wena kaloku ungumkhovu. Umkhovu ke sisithunzela. So khange kuthethwe kwanto ke etafuleni khona nomnye unkosikazi ke waphawula etafuleni uMakhumalo nangaphandle nakwi-diary session khange atsho nelimdaka. Kodwa ke yena into ayizamileyo kukuba athathe amakhosikazi bethethe nawe kwi-group yabo kaWhatsApp waxelela into bafuneka bahambe upractice ke ukudubula ntontoni. So baye bemka ke apha bayopractice ke kwinto ye-shooting apho bebonwabile ke bona xa bebodwa bebonke nje bavele nje maba besitsho into yoba xa behleli bodwa akubikho nto. Into etshintsha xa kuse kwakhona umyeni lo wabo hayi ke imuthi ayibi right kakhulu. So naye ke uthi ke uyena ubona ingathi ke zonke izinto zihambe ngendlela ebehlele ngayo because bebe happy kho muntu bequmbele omnye pha bekuncokolwa nje. Kuhlekwa ku-enjoywa izibhamu ezi omnye ethi uthanda isincinci omnye esikhulu sinjani njani. So bebe right nje akho nix. Enkosi ngicela siqhubeke silike subscribe singa comment futhi bye.